tus tub uas tau ua yuam kev lawm. Muaj ib leej txiv, nws muaj ob tug tub uas nws hlub heev. Nyob muaj ib hnub ces tus tub yau thiaj li los hais rau nws leej txiv hais tias, Txiv, thov koj muab koj lub cuab tav coj los mus faib rau wb ob kwv tij, thiab thov koj muab cov uas yog kuv feev faib rau kuv. Ces leej txiv nws tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li muab nws lub cuab tav coj los mus faib rau nws ob tug tub. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd ces tus tub yau ntawd nws txawm muab nws tej qhov txhia chaw coj mus muag tag thiab nws tau nyiaj ntau heev li, ces nws txawm khiav ntawm nws txiv mus rau lwm lub teb chaws uas deb deb lawm. Tus tub no nws tau ncaim nws leej txiv mus thiab nws tsis txuas nws tej nyiaj li. Nws muab nws tej nyiaj siv ua dog ua dig thiab nws muab nws tej nyiaj coj los mus phob tag. Thaum ntawd lub teb chaws ntawd thiaj li muaj kev tshaib kev nqhis thoob plaws hauv lub teb chaws, ces nws tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Nws thiaj li mus thov ib tug txiv neej uas nyob rau hauv lub nroog ntawd thiab thov nrog nws nyob, mus ua nws ib tug tub txib zov nws cov npua. Nws lub hom phiaj nws xav mus thov tus txiv neej ntawd thiab mus nrog tus txiv neej ntawd nyob es mus zov tus txiv neej ntawd cov npua mas seb nws puas yuav tau noj cov plaub taum uas tus txiv neej ntawd muab pub rau nws cov npua kom nws tsau plab me ntsis tuaj. Tiam sis txawm yog cov plaub taum xwb los tsis muaj leej twg pub rau nws noj li. Thaum no thiaj li ua rau nws tu siab heev. Thaum no nws thiaj li xav thiab nco dheev txog nws txiv thiab nws thiaj li hais tias, Ua cas kuv txiv cov tub txib xwb los lawv muaj noj haus tsis tas li, ua li cas kuv thiaj li tuaj yoo tshaib xyoo li no? Ntshe kuv yuav rov qab mus cuag kuv txiv thiab hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, kuv tau ua txhaum rau Vajtswv thiab kuv tau ua txhaum rau koj lawm, es kuv tsis tsim nyog ua koj ib tug me tub li lawm, es thov koj suav kuv ib yam li koj ib tug tub qhe lawm xwb. Ces thaum ntawd nws thiaj li sawv tsees thiab taug kev rov qab los mus cuag nws txiv. Thaum uas nws los tau ntev loo, nws thiaj li rov qab los mus txog rau ntawm nws lub vaj lub tsev. Thaum uas nws los txog tseem nyob deb deb, ces nws txiv txawm pom nws los. Thaum no nws txiv hlub nws kawg nkaus li, nws txiv thiaj li dhia loo thiab tuaj puag nkaus nws thiab muab nwj hlo. Thaum no tus me tub no thiaj li hais tias, Txiv, kuv tau ua txhaum rau Vajtswv thiab kuv tau ua txhaum rau koj lawm, es kuv tsis tsim nyog ua koj ib tug tub lawm, tiam sis thov koj cia kuv ua koj ib tug tub qhe lawm xwb. Tam sim ntawd leej txiv hais rau nws cov tub txib hais tias, Nej tsawg tshua mus nqa cev ris tsho uas zoo zoo tuaj rau nws hnav, thiab nqa lub nplhaib tuaj rau nws coj, muab nkawm khau tuaj rau nws rau, thiab nej mus ntes ib tug me nyuam nyuj rog rog coj los tua ua ib pluas mov rau peb sawv daws noj ua kev zoo siab. Vim rau qhov hais tias kuv tus tub no twb tuag lawm, tiam sis hnub no nws ho ciaj rov qab los. Nws twb ploj lawm, tiam sis nim no nws ho rov qab los. Ces lawv sawv daws thiaj li noj haus ua kev zoo siab hlo. Thaum ntawd nws tus tub hlob uas nyob nram teb, nws thiaj li rov qab los txog rau ntawm tog tsev, ua cas nws hnov suab raj, suab nkauj thiab suab seev cev rov nroo ntiaj hauv tsev tuaj. Ces nws txawm hu ib tug tub txib tuaj nug hais tias lawv ua dab tsi hauv tsev. Ces tus tub txib ntawd thiaj li teb hais tias, Koj tus kwv rov qab los lawm, es koj txiv thiaj li tua ib tug me nyuam nyuj rog rog coj los rau koj tus kwv noj, rau qhov koj tus kwv rov qab los nws tseem noj qab nyob zoo. Thaum no thiaj li ua rau tus tij laug nws chim heev, nws tsis kam nkag mus rau hauv tsev li. Ces nws txiv thiaj li tawm tuaj thov nws kom nws mus rau hauv tsev. Tiam sis nws teb nws txiv hais tias, Txiv, koj sim xav seb kuv ua hauj lwm rau koj ib yam li tus qhev tau ntau lub xyoo no, kuv tsis tau tawv koj ib zaug li. Koj twb tsis pub ib yam dab tsi rau kuv li, txawm yog ib tug me nyuam tshis xwb los koj twb tsis pub rau kuv, tua rau kuv cov phooj ywg peb noj ib pluas ua kev zoo siab li. Tiam sis koj tus tub no twb coj koj cov nyiaj coj mus siv ua nrog ua dig phob puas lam tas li lawm. Nws rov qab los koj ho mus tua tus me nyuam nyuj rog rog rau nws noj thiab. Leej txiv thiaj li teb nws hais tias, Me tub, koj yeej ib txwm nrog kuv nyob, txhua yam uas kuv muaj no puav leej yog koj li li lawm. Tsis txhob chim, cia li nkag los mus hauv tsev, yeej tsim nyog peb ua ib rooj noj ua kev zoo siab, vim rau qhov hais tias koj tus kwv no zoo ib yam li nws twb tuag lawm, tiam sis nim no nws ciaj rov qab los, nws twb ploj mus lawm, tiam sis nim no nws rov qab los lawm, ces peb ua ib pluag noj ua kev zoo siab txais tos nws rov qab los xwb. Thaum no tus tij laug thiaj li zoo siab thiab nws thiaj li nkag mus rau hauv tsev lawm. Zaj no yog rho tawm hauv Vajtswv txoj lus uas yog nyob rau hauv Lukas tshooj 15 nqe 11 mus txog rau nqe 32 los. Es sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj.